Mi ha messo molto fai il tata, eh? Ha, abbi bo il pelle. E se è da un petata, perché è molto gavo, gavo dino gai che, gai dino chi, che dino amma che, amma dino loro, loro dino gau che, gau dino khamb, khamb dino rada che, che, gai dino gau, chai di gom, chai di gom, dandai to'o patato, giemmi so'cago, cacu e tomaite, coloro si dai te, amma ve chico te te, coloro si tote te. Oh, eh, bo.